Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mulia Abati, lôn timbul pertanyaan bunoe masalah penciptaan, yaitu Adam dari tin, tanah, sedangkan Nabi Muhammad dari nur. Sedangkan dialog antara Allah dan Iblis kena khalaqtani finnar wa khalaqtani min tin. Nyan pakiban? Ya, kiban? Penjelasan jih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Allah Taala neupeugah, "Khalaqal insana min tinin." Kemudian Nabi Muhammad itu kon bak tin neupeugah niko. Makna kon bak tin, kon bak watini wa zaituni, kon nyang maksud jih. Kon neupeugah dasar daripada benda kasa. Karena awwalu ma khalaqallahu Nur Muhammad. Ya. Pulang nyang kadang-kadang meunyoe teukeudi sah ngon asah na meureumpok bak laén niko. Ha, khalaqallahu nura Muhammad min nurih. Karena Nur Muhammad niko kon geupeugah benda kasa niko. Benda halus niko. Puatan nurihi niko. Ha, kon nurihi geupeugah bak nur Tuhan niko. Meunyoe geupeugah Nur Muhammad bak nur Tuhan, dua peue niko. Sama dengan adalah neupeugah barang nyang baru geucok bahan dasar barang kadim niko. Hanjeuet niko nyoe. Hanjeuet makna nurihi kon nur Allah Taala niko. Karena meunyoe tateupeue peue nur Tuhan nyang toh, periksa ilée nyang toh nyang keu nur. Allahu nurus samawati wal ard. Allahu nurus samawati wal ard. Nyang toh Allah niko. Nurus samawati wal ard. Man peue makna jih niko? Toh Tuhan sinar alam, peungeuh uroe, peungeuh buleuen, nyan Tuhan niko. Kon niko. Meunyoe nur gohlom taturi, maka salah takheun nanti geupeugah Nur Muhammad bak nur Tuhan, teuntang geupeugah bak droe geuh. Pakri cit, Allahu nurus samawati wal ard. Ban bandum takalon peugah penjelasan jih, munawwiru. Allahu munawwirus samawati wal ard. Artinya, alam dalam dasar jih adam zati, Allah dalam dasar jih itu adalah wujud zati. Meunyoe meunan alam nyang gohlom na geukheun itu zulmi. Nyang na itu geukheun nuri. Meunyoe meunan soe peudeuh Nur Muhammad? Allah neupeudeuh. Nur Muhammad neupeudeuh di Allah Taala niko. Munawwiru niko. Allah nyang peugét. Peue atra bahan jih nyan, keu bahan jih niko. Keu bahan neupeugét Nur Muhammad kon benda nur, kon bahan kasa. Pakri cit keu bahan jih nur geupeugét. Bék tapike nur, nur Allah Taala geupeugét niko. Tapi adalah geupeugét jih min nuri. Daripada adalah di antara makhluk-makhluk Allah Taala nyang neupeugét, keu bahan dasar jih nyoe niko. Lagée keu bahan dasar adalah akal manusia niko. Keu bahan dasar akal manusia kan tanoh niko. Teuma peue atra bahan dasar niko? Hana tateupeue. Pajan hana tateupeue? Hana peugah Tuhan niko. Peue hana peugah niko? Wa yas'alunaka 'anir ruhi, peue atra bahan? Jaweueb lé Allah Taala bak Muhammad. Meunyoe tanyong keu bahan tuboh ureuëng ka tateupeue tanoh. Keu bahan roh peue atra niko? Peugah lé Muhammad. Peue takheun? Qulir ruhu min amri rabbi. Nyan persoalan roh bék jak tanyong, nyan urusan lôn keu Tuhan. Pakon geutanyoe hana jeuet teuh? Hana peugah. Pakon jeuet teupeue tanoh? Hana peugah min tinen kah? Ha, jadi sama dengan jih, patutlah bahan baku jih nur. Maka Nabi Muhammad agak beda dengan nabi-nabi lain. Nyoe nan soe awai niko. Ha, awai masing-masing tujuan. Memandang kepada tempat ka nyata, awai Nabi Adam. Memandang kepada tempat yang ada, awai Nabi Muhammad niko. Sehingga geukheun teuk Adam itu abal basyar. Nabi Adam itu abal basyar niko. Sedangkan Nabi Muhammad abal arwah ya. Dan satu sisi Tuhan Nur Muhammad. Di lain pihak Tuhan Nabi Adam niko. Meunyoe tapeugah Tuhan Nabi Muhammad, padum ureuëng putéh niko kana awai lahé Nabi Adam niko. Jadi Nabi Adam adalah lebih duluan dalam nampak. Nur Muhammad lebih duluan dalam jadi. Sabab hana musti kira-kira jih nampak sigoe ngon jadi. Bisa jadi nampak adalah lanjutan daripada jadi. Uroe deuh uroe nyan peugét sama dengan jih, tapi hanjeuet itihad niko. Karena deuh pasti itu adalah sifat pakon deuh karena na niko. Meunyoe deuh barang hana sama dengan hana geukheun wujud. Meunyoe barang hana, peue atra deuh, deuh hana niko. Meunyoe barang na, deuh na niko. Sama dengan Adam dan wujud itu, bandua-dua itu adalah geupeugét ijad takhlek, ijad i'dam niko. Neupeugét, neupeudeuh pih buet Tuhan, neupeugadôh pih buet Tuhan niko. Ha, meunyoe meunan inilah makna jih nyoe di lôn tuan niko. Nyang bahwa meunan makna jih. Kheun Iblih, "Ana khairum min khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar." Ya, nyoe min narin niko. Kon min nurin dipeugah lé Iblih niko. "Wa khalaqtani min narin" niko. Kon "Wa khalaqtani min nurin" niko. Jadi laén khalaqtani min nar, laén memang min nur niko, nyang meugleh-meugleh niko. Bèk meuhan teuk meunyoe sama-sama, ka sama-sama Nur Muhammad ngon Iblih saboh jeunèh kan. Ha, bèk keunan meuheueh niko. Meunan meunyoe di lôn tuan niko.